Pab sab tod tau 12, pab tom no tau 11 kiag na. Pab sab tod 10, ua ntej kis lus na. Kawm thaiv kiag tawm, kawm thaiv li cas los thaiv li. Pab ntawm no qhov sij hawm so. Pab sab tod los koom tiag los yeej coob kawg kiag. Pab no, no ces yog koom tiag tag nrho. Yog koom tiag sab tod. Qhab ne 12 toj 11 na. Thaiv kawm thaiv. 13 toj 11 kiag ntag. 13 yog, 13 11 yog lawm ua li cas los. Pab sab tod tau 13 na, pab sab tod no tau 11 xwb. 14 toj 11 kiag lawm. Lub no yog lub thaib kiag no na, 14 toj 11. Peb xyoo no tus yuav tau zoo ib nyob rau Hmoob Pov Thas xyoo no na. 12 toj 14. Yog li piv leb no 13 14 lawm, lawv twb pais lawm, npov qaib lub es muaj kaj tsau, npov tus lab yam qaib. Qhab ne 13 toj 14, qhab ne kiag xwb. Pab sab tom no yog lub xwb mus, pab sab tom no kiag zog lawm, lub xwb. 13 toj 14. Seb hmoov pas txog na, yog hais tias lub no xwb nyob kiag 14 no ces yog lub xwb yaj tau, yog tias no xwb tau ces ua rau Npaj Xyooj pab koom tiag ntawm no yog hnyav kawg kiag li. Tam sim no tag nrho pab nyob ntawm ntug dwj no, ntaj tsab pab kev lam hauv no na. Seb lawv yuav txiav txim mus li cas na. Lawv txiav txim yuav mus ob lub los tsis paub na. Qhab ne lawv tias pom, tab sis kab mab kas tsis pom. Ces lub no yog lub tav xim na, 15 toj 14 lawm no na. Peb xyoo no yuav tau zoo ib nyob rau 12 phe xyoo. Ua rau ob tug hluas nkauj ntawm no nkag plho thiab no. Ua saib khub ntawm no na. Rau Vees Cas tuaj nyob rau Vees Cas tiag. Khub nram Vias no tuaj na, ua saib khub no ncaws xwb. Tha nees 15 tau 15 na, ob lub dua, ib leeg txawj lub. Mas haib npaum no na, nkag plho hauv twb no na. Ua rau ob tug hluas nkauj no los nrog peb ua siab dab plaws thiab. Tha nees 16 tau 15 lawm ntag. Pab sab tod lub xwb. Yog hais tias pab sab tom no yeej, pab sab tom no yuav tau khoom plig ntau heev na. Tej zaum khoom plig los muaj txog 3 lab thiab. Yuav cia sab tom no nkaus xwb. Koj saib ncaws li cas? Lub no yog lub tav txim, saib yuav ncaws li cas na. Yog zoo txog laiv. Haib tiag tiag. Muaj siab npaum no li tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Yog li peb tug sab tom no yog Ntaj Tsab nyob Laj Kaum, uas yog Ntaj Tsab kawg no. Pab nas kis las no yeej kiag tuaj puag nram Laj Kaum tuaj. Ib tug no yog Kawm Yaj nyob. Yeej na, yeej na, yeej.